ma olen taustalt ajaloolane ja etnoloog. Ma töötan praegu Eesti Rahva Muuseumis, kuigi ise põhiliselt elan Tallinnas, nii et sõidan Tartu vahet. Ja naiste teemani ma jõudsin selle tõttu, et ma pikemat aega uurin Eesti argielu, seda, kuidas siis Eesti igapäevaelu või argielu muutus moodsamaks ja selle kaudu ma jõudsin ka paratamatult naiste rollini ja ma väidan seda, et naiste roll Eesti ühiskonna moderniseerumisel ja ka argielu moderniseerumisel oli vägagi otsustav. Ja ma räägin siis täna teile sellest uuest naiste põlvkonnast, kes hakkas ühiskonnaelus aktiivsemalt osalema siis 20. sajandi algul. Ja sellega siis on hästi tihedalt ka seotud Eesti naiste hariduse ja töövõimaluste teema. Ja see Eesti naise hariduse teema, see nõudmine või vajadus, et naine võiks saada rohkem haridust kui kõige lihtsam külakool, paariaastane, see siis kerkis üles 19. sajandi lõpul, ka osalt seoses rahvusliku liikumisega. Esimene, keda võiks mainida, kes seda haridust nõudis, oli Natalia Johanson-Pärna. Tema oli siis tuntud rahvusliku liikumise tegelase Karl Robert Jakobsoni õde. Ja ta ise asutas siis kõige esimese tütarlaste käsitöökooli Tallinnas, võttes selleks eeskuju Soomest ja Taanist. Ja millega ta on ajalukku läinud? Üks tema kõne, mille ta pidas 1882 ja mille teemaks oli siis Eesti tütarlaste haridus. Ja tegelikult tollal lihtrahvas isegi suhtus naiste harimisse tegelikult küllaltki umbusklikult eelarvamusega. Et arvati isegi seda, et need tüdrukud, kes lähevad linna kooli, et nad on kuidagi sellised ebamoraalsed või igatahes kahtlased. Ja Johanson-Pärna siis rääkis sellest, et naisel on vaja sellist praktilist, aga samas rahvuslikku haridust. Ja ta rääkis siis seda, et need tüdrukud, kes on näiteks linnas õppinud õmblemist või käinud mõni aasta saksa koolis, et nad tegelikult muutuvad väga ebapraktiliseks. Ja siin on siis ka see tsitaat, mille ma siia panin, mille ma loen teile ette, et need, kes on siis saksa kursustel käisid, nad peavad majatalitust häbiks, seisavad siis vahel sametkingades ukse peal, vaatavad, kuidas mamma lehmi lüpsab ja siiski sallivad, et nende elutoad on mustad ja koristamata. Laua peal on sagedasti peegel, kuivanud leivatükid ja peahari ehk kamm vanunud juuksetompudega ühes. Nii et selline üsna kriitiline pilt siis. Aga nagu öeldud, ta ise asutas tütarlaste käsitöökooli, seal õpetati natukene ka toidu tegemist ja tegelikult jällegi vanemad suhtusid sellisesse õppekavasse koolis umbusklikult. Ja isegi mõned nendest võtsid oma tütred ära, sest leidsid, et see on mõttetu ja tarbetu. Nüüd teine hästi kuulus varane, võib öelda naisõiguslane, oli Lilli Suuburg, kes on tuntud ka ajakirjanikuna ja kirjanikuna. Ja tema siis ka 19. sajandi lõpul asutas tütarlaste algkooli Pärnus, hiljem see kool tegutses Viljandis ja tolle aja siis seaduste kohaselt ei olnud lubatud eestikeelset kooli rajada. Tema kool oli siis saksakeelne, pärast siis, kui sajandi lõpus
algas venestamine, kool muutus venekeelseks, aga tegelikult see vaimsus oli eestikeelne või rahvuslik. Ja mis ka väga tähtis, Suuburg kasutas esimese naiste ajakirja Linda, asutas selle 1887 ja see ilmus päris pikalt kuni 1905. aastani. Ja see siis oli kindlasti hästi mõjukas ka naiste nagu eneseteadvuse arendamisel. Ja just ka Lindas siis kirjutati, et selle ajalehe eesmärgiks on naiste üldise haridustaseme tõstmine ja maailmapildi avardamine. Et see oli tollal midagi väga uut ja pöördelist. Ja selle ajakirja juhtkiri siis tavaliselt oligi pühendatud mingitele kas naisküsimustele või ühiskondlikele teemadele. Et siin te näete mõningad nendest teemadest, eks ole, küll poliitika, küll sõda, küll isegi astronoomia. Et enam ei arvanud siis selle nii-öelda ajalehe või ajakirja väljaandjad, et naistele peaks rääkima ainult kodustest teemadest. Ja muidugi ka päris avameelselt poliitikas seal kirjutada ei saanud, kuna ju kehtis ka tsaari Venemaalt tsensuur. Aga vaatamata sellele hästi tugevalt Lindas propageeriti naiste haridust. Ja ka seda, et naised võiksid olla ise ka majanduslikult ettevõtlikud. No näiteks siis seal soovitati, et naised võiksid rohkem kasvatada marju, aedvilju ja sellest siis saada endale lisasissetulekut. Ja jällegi, et kui meil nii-öelda varasem naiste eeskuju oli olnud baltisaksa kultuur pigem, see, mis oli mõisas või see, mis oli linnas, siis nüüd Suuburgiga ja Lindaga hakatakse palju rohkem eeskujuks tooma hoopis Soomet ja Põhjamaid. Ja selleks oli ka põhjust, seal oli naiste haridus palju rohkem arenenud ja just Soome puhul tasub välja tuua seda, et seal siis esimesena maailmas 1906 naised said üldise hääleõiguse. Ja mis veel siis Linda puhul oli oluline, et hästi aktiivselt võideldi joomise vastu. Et see ikkagi oli, eks ole, Eestis eriti maal suur probleem. Ja ma loen teile ette ka ühe Lilli Suuburgi üleskutse, tsitaat siis. Võtke ükskord vahvus südamesse ja jätke kõik joodikud ja prossijad mehed üksinda kõdunema. Ärge minge neile appi. Inimese soole õnnetumaid liikmeid juurde sünnitama ja kasvatama. Nii et ka hästi radikaalne seisukoht, et mitte see, et naine peab igal juhul mehele alluma, ükskõik missugune see mees on, aga et vastupidi. Nüüd tegelikult, et kui suur see Linda mõju siis oli, kahjuks ta ei olnud väga suur, sest tellijaid oli üle Eesti ainult 380 ja et kindlasti tol ajal need mõtted olid hästi julged ja neid kõik või isegi öelda suurem osa inimesi veel ei jaganud. Küll aga siis, mis oli oluline edasiseks, et Eesti ühiskonnas siiski oli suur nende naiste arv, kes käisid iseseisval palgatööl. Et palju oli siis jah. Ei, ta oli tollal 1800, ma ütlen kohe uuesti, see oli 1887 ja ta oli ikkagi iseseisev, et seda sai tellida iseseisvalt selles mõttes. Jah.
aga jah, ühesõnaga, et mida ma tahtsin veel siis öelda, et Eesti ühiskonnas, et miks seda naiste nagu, miks selle naiste aktiivsusel oli mingi kandepind, et palju olid neid, kes siis töötasid ikkagi juba kas siis teenijatena, kas siis linnas kuskil, et ühesõnaga nad said oma palka. Aga mis oli probleem, et just 20. sajandi algul, et ka need naised, kes said nüüd kõrgema hariduse, näiteks nad läksid Saksa kõrgemasse tütarlaste kooli, siis seda lõpetades neil ei olnud seda nii-öelda vastavat tööd leida. Ja üks väheseid variante oli siis see, et hakata kodukooli õpetajaks. Aga jällegi Saksa perekonnad pigem eelistasid siis mingeid välismaa koduõpetajaid ja hästi palju oli siis neid esimesi haritud Eesti naisi, kes rändasid välja siis näiteks Peterburi või ka mujale Venemaa linnadesse, sest seal oli neil nagu paremad töövõimalused. Nüüd suureks murranguks tuleb pidada aastat 1905, kui siis teatavasti toimus suur Vene revolutsioon, ühiskonnas suur murrang ja väga palju aktiivsemalt hakati rääkima ka naiste õigustest. 1907 asutati Tartus esimene Eesti naisorganisatsioon, Tartu Eesti Naisterahva Selts. Ja siin juba siis ka seati eesmärgiks naiste arendamine nii vaimselt, majanduslikult kui ka moraalselt. Ja nüüd selle Linda järglane väljaandena oli siis Naisterahva töö ja elu ja koos sellega siis ka käsitööleht. Et see siis juba palju avameelsemalt kutsus üles naisi ühiskondlikule aktiivsusele. Ja mis oli täiesti uus, oli see, et hakati rääkima naiste ebavõrdsest kohtlemisest. Sellest, et naine saab samasuguse töö eest väiksemat palka. Ja ka see, et ei arvestata töötava naise vajadusi, kui ta on ka ema. Ja mis on nagu huvitav tänapäevalt vaadates, et juba siis tol ajal, ütleme 20. sajandi esimesel kümnendil, ka tõstatati see küsimus, et naine võib-olla peaks laste arvu piirama, sest et kuigi, eks ole, lapsed on väga olulised, aga ka liigne laste arv kahjustab naise tervist, võib kahjustada tervist ja kahjustab ka tema töövõimalusi. Et siin juba sellised hääled ka kõlasid. Ja, palun. Ja. Kas tolle on teada seda statistikat, et kui palju keskmiselt Eesti naise kohta laps oli? See vahe hakkas, tekkis erinevus maaperede ja linnaperede vahel. Et täpset statistikat ma ei oska öelda, taluperedes oli kindlasti lapsi, võib-olla 4, 5, 6, aga tüüpiline oli see, et kui kas maalt perekond läks linna või juba siis Eesti pere, eks ole, abielus linnas, siis juba laste arv langes, ütleme 2-3, et hästi selgelt on näha, et see linna naine, eks ole, ta juba, või ilmselt pere koos, kuna tähtsamaks sai, eks ole, jõukus, haridus, et siis juba tõesti minu oma peres on ka hästi selgelt, et vanaema ja tema õde ja vend, et peres oli 3 last, siis kui pere juba elas Tallinnas. Enne seda varasemad põlvkonnad on tõesti seal 8 last, 10 last. Et vaat see vahe tuleb nüüd nagu sisse tõesti. Ja. Ja. Jaa.
ei, nad ei olnud. Jaa, tähendab, mis on väga õige selles mõttes, et ikkagi eeskuju võeti sellest, eks ole, et ka Balti sakslastel olid hästi tugevad sellised seltskondlikud organisatsioonid, olid naisteseltsid, samamoodi ka linnades need vene seltsid ja oli selline tugev traditsioon, näiteks heategevuse traditsioon, et hästi palju sealt võeti tõesti eeskuju ja kindlasti ka mõned naised, kes algul olid, ütleme, Saksa seltsis, läksid siis pärast nagu Eesti seltsi üle, aga mis oli võib-olla enne, kus olid Eesti naised aktiivsed, need olid karskusseltsid. Et seal olid siis, eks ole, nii mehed kui naised, aga jälle statistika ütleb seda, et ütleme seal kuskil 1880-ndad, 1890-ndad, et naiste arv karskusseltsides tõuseb. Et see ka näitab seda, et nad olid, eks ole, muutusid aktiivsemaks juba. Ja joomisega oli probleem täpselt, et see oli üks näitaja, jah. Üks küsimus. Jaa. Te mainisite, et Eesti haritumad naised rändasid Peterburi. Jaa. Kas see vene keele oskus oli Eesti alalises? Tähendab, see olenes loomulikult, eks ole, mis kooli oli keegi lõpetanud, aga teine asi oli see, et väga paljud ju jõukad vene perekonnad soovisidki just nimelt saksakeelset koduõpetajat oma lastele. Et selles mõttes, see võib-olla see vene keel ei pidanud olema nii hea, eks ole, et piisas vähemast ja tõesti, eks ole, 1880-ndatel, 90-ndatel oli ju see, et selline nii-öelda avalik elu pidigi olema venekeelne, koolid ka venestati, et siis juba oli väga lihtne ikkagi minna. Väga, jah. Jaa, muidugi. Jaa, et see oli selles mõttes, et näiteks 1917, et suuruselt teine linn Eestis oli, tähendab eestlaste arvult suuruselt teine linn oli Peterburi. Tallinn ja siis Peterburi ja pärast seda alles tuli Tartu. Nii et see oli õige. Aga ütleme nüüd rääkides juba siis naiste gümnaasiumist, et esimene gümnaasium siis alustas tegevust Tartus 1906 ja see oli siis Eesti Noorsookasvatuse seltsi tütarlaste kool. Ja siin te näete, eks ole, siin allnurgas on see maja, praegu on ta Miina Härma gümnaasium Tartus. Ja need pildid tütarlastest on küll natukene hilisemad, et päris 1906. aastast ei ole pilti säilinud. Aga ka jällegi hästi oluline murrang. Ja edasi juba loomulikult kerkis üles ka kõrghariduse teema. Nüüd siin just see 1905. aasta tõi muutuse, kui siis Venemaa ülikoolides lubati naised vabakuulajateks. Ja siin on siis, ütleme, aga see ei läinud väga lihtsalt. Ja sellel pildil te näete siis 1913 on tehtud selline foto Tartu Ülikooli vabakuulajatest ja seal keskel on üks suuremas ovaalis on üks härra. Tema oli siis rektor Jevgeni Passek, kes nii-öelda omal vastutusel tegelikult algul võttis naised vabakuulajaks, tal ei olnud seda ametlikku luba ja tal pärast tekkisid ka päris suured probleemid, et ta julges seda teha. Aga seda enam nii-öelda tagasi pöörata ei saanud. Ja, palun, jah. Jah. Ja. See oli siis juba hästi prestiižne seal. Ja. Ikkagi need juured on jõudnud nõukaaega edasi. Kindlasti. See oli tavaline. Ja. Mindi siis vastavalt oma rajooni. Ja. Aga Miina Härma oli see, mis oli hästi prestiižne. Ja tegelikult, eks ole, samamoodi ju nagu ka Tallinnas, eks ole, need
eliitkoolid, et noh, et mis see selle taseme nagu nii-öelda kõrgeks jättis, oli see, et osad õpetajad ju nii-öelda kandusid edasi veel, et 40-ndatel, 50-ndatel oli veel neid eestiaegseid õpetajaid. Noh, osad muidugi, eks ole, vallandati, aga siiski, et see vaimsus nagu ja see tase nagu, et see on täiesti õige tõesti. Aga see algas 60-ndatest algas see valimine tegelikult, et kui tuli see süvavõõrkeele õppe, see oli siis ütleme 60-ndatest, aga jällegi, et miks see sinna nagu tekkis, oli ka tänu sellele, et seal olid, eks ole, juba tugevad õpetajad nagu olemas. Et see on omaette väga huvitav teema, et, noh, et kuidas, eks ole, need koolid nagu on oma vaimsust hoidnud. Ja just. Et siin siis jah, tahtsin näidata neid vabakuulajaid ja edasi oli ka see, et siis 1911 luuakse siis esimene Eesti naisüliõpilaste selts, nimi oligi siis Eesti Naisüliõpilaste Selts. Ja see nüüd algul ta ei olnud päris nii-öelda legaalne. Et seda ametlikult registreerida ei olnudki võimalik, kuid noh, nii-öelda, eks ole, ta ikkagi regulaarselt koos käis ja nad oma ajalugu sellest ajast arvestavad ja see organisatsioon tegutseb tänapäevani. Ja muidugi, mida tuleb öelda, et selleks ajaks juba väga palju oli meeste üliõpilasorganisatsioone. Aga mehed algul sellesse naisorganisatsiooni suhtusid võrdlemisi kriitiliselt, nad ei olnud huvitatud kontaktidest ja alles palju hiljem siis tekkis selline positiivsem suhtumine või kuvand. Nüüd ametlikult, eks ole, mitte enam vabakuulajaks, vaid päris ametlikult üliõpilaseks said naised Eestis 1915. Ja miks siis just see aeg? Jällegi põhjuseks oli peamiselt Esimene maailmasõda, kuna siis üliõpilased ka võeti armeesse, läksid rindele ja ülikoolis jäid kohad vabaks esiteks, teiseks tol ajal tuli maksta õppemaksu. Ja ülikoolide ees oli probleem, et kui mehi ei ole, kes siis maksab maksu. Ja siis ka Venemaa siis haridusministeerium otsustas, et naisi võib võtta siis ülikoolidesse. Ja teiseks ka, mis sõjaga seostub, tõusis vajadus arstide järele. Ja ka siis just naise arstide järele, kuna siis ka, eks ole, naised eelistasid ikkagi, et neid raviksid ka naised. Ja samuti siis, kuna ka meesõpetajad võeti rindele, siis ka jäi puudu, eks ole, õpetajaid. Nii et puhtalt selline nii-öelda nõudlus või vajadus aitas kaasa selleks, et naised siis ülikooli said. Ja on teada siis, et sellesama 1915 juba 51 naise üliõpilast tuli ülikooli. Aga ikkagi nii-öelda päris kirja, nagu ülikoolil on see suur matrikkel, eks ole, sinna pandi nad kirja alles 1917. Ja siin te nüüd näete neid kahte esimest, kes siis pandi matrikli raamatusse kirja. Et siis vasakul on siis Ekaterina Sadovskaja, tema oli siis Tartu füüsikaprofessori tütar. Ta oli tegelikult pärit Peterburist, aga siis pere oli tulnud Tartusse. Ja teine oli siis eestlanna Alma Lüübek, kes siis ka nii-öelda esimese Eesti soost naisena asus täieõiguslikult ülikooli. Kuid loomulikult siis 1919, kui oli juba iseseisev Eesti Vabariik, siis oli ülikooli astumine sai täiesti nii-öelda võrdseks ka naistele, et kõik olenes siis ainult haridusest, aga loomulikult mingil määral ka majanduslikust kindlustatusest, sest päris
vaesed inimesed ikkagi ülikooli lihtsalt ei tulnud. Mis on ka, jah. Kas see, kui ta ütles, et on Peterburist pärit? Jah. Peterburis on südalinnas ka üks Sadovskoja uulitsa, et kes see võib kuidagi seotud olla? Ma seda küll ei tea, sest et see on ikka levinud nimi. Ma ei tea nende, kui levinud nimi see on, ega välistatud ei ole tegelikult, eks ole, see võis olla ju mingisugune, kui isa oli juba, eks ole, professor, ta pidi olema mingist peenest suguvõsast, ega ei tea, jah. Aga mis on veel selline tore uuendus oli esimene lasteaed ja just nimelt jällegi seesama, loomulikult baltisakslastel olid ammu lasteaiad ja baltisakslased võtsid oma lasteaeda ka aeg-ajalt vaesemaid Eesti lapsi. Et näiteks isegi mõisate juures, ma tean, et ka siin Järvamaal näiteks Esna mõisa juures tegutses saksa lasteaed, kuhu võeti ka talulapsi ja ka linnades oli. Aga nüüd puhtalt selline Eesti lasteaed, eestikeelne, see on siis 1905 Tartus. Ja see oli tegelikult nagu ühtaegu, ta oli lasteaed ja ka lastekodu, sest et osad lapsed olid täiesti vanemateta. Ja ta oli suunatud just sellistele vaestele peredele, ta tegutses siis teisel pool Emajõge, selles nii-öelda vaesema poole Tartus, Jaama tänaval. Ja seal pakuti, ühesõnaga hoiti neid lapsi siis hommikul kella 8, õhtul kella 8, et hästi pikalt, et vanemad saaksid tööl käia. Ja tasu oli hästi sümboolne, et ka siis 1 kopikas päevas näiteks, mis oli siis kõigile kindlasti jõukohane. See oli lasteaed, jah. Aga lastekodu oli siis niimoodi, et mingisugune hulk lapsi, keda siis hoiti seal koha peal, kes ka ööbisid. No tähendab, võib-olla need vanemad olid ka sellised, ütleme, et peres oli väga palju lapsi, nad lihtsalt ei suutnud neid lapsi võib-olla kõiki üleval pidada. No nagu ka tänapäeval kõik vanemad ka ei ole võimelised, eks ole, selleks. Aga see hulk oli nagu väiksem, et seal olid võib-olla 10 sellist, kes olid päris nagu niimoodi. Aga kes käisid, et neile see lasteaiakava oli üsna nagu tänapäeval, et õpetati seal lugemist, joonistamist, anti neile süüa. Aga mis oli tollal see, et ikkagi see oli, millele ta tugines, oli ikkagi heategevus. Et inimesed annetasid, tehti igasuguseid heategevuslikke pidusid, üritusi, et tollal näiteks, et linnavalitsus toetas väga vähe või praktiliselt üldse mitte. Et selles mõttes jällegi selline, kuidas öelda, kodanikuühiskonna väljendus. Ja mida veel siis öelda seoses sõjaga, et jällegi, miks esimene maailmasõda oli naiste jaoks oluline, et naised läksid meeste elukutsetesse. Arusaadavalt, eks ole, mehed olid paljud mobiliseeritud, et näiteks naised läksid tööle raudteele, naised läksid tööle telegraafi, nad läksid pankadesse, nad, eks ole, neist paljudest said masinakirjutajad, et varem ju ka masinakirjutajad olid pigem mehed, kuigi me kujutame seda sellise hästi naiseliku erialana. Ja hakkas tekkima selline nii-öelda uus naine, kellel oli siis juba vahel päris korralik palk, eks ole, mis tähendas seda, et ta sai osta endale moodsaid riideid, ta sai käia pidudel, ta tahtis õppida moodsaid tantse, ta hakkas, eks ole, oma välimuse eest rohkem hoolitsema, et siin nüüd tuleb see nii-öelda moodsa elu teema juba sisse. Tahtsid küsida midagi, jah? Ma olen lugenud, et see Vene impeeriumi nagu sees oli see Reedel ja Linno, mis oli Tallinna praegu sellised kohad, kogu Venemaalt naised, kes tahtsid rohkemgi iseseisvust olla, tulid nagu sinna, sest nagu teised kohtades oli absoluutselt välistatud, et naine läheb tööle. See oli selline ainuke koht, kuhu nad nagu proovisid, need, kes tahtsid
haridust saada või tahtsid ise tööd teha, siis nad tulidki sinna nagu see oli mingi, ma ei tea, mingi Tümeeni või ma ei tea, Lätka mingi hästi kaugel mingi uurimus, liigusid sinna. See oli nagu huvitav nagu avanud. See on... Nagu meil siin räägitakse, et nagu seal kuskil läänes oli rohkem võimalus, aga tegelikult vaadates, kus vaadata. No just, et meie olime ikkagi tol ajal, eks ole, osa sellest Vene impeeriumist ja selle Vene impeeriumi kontekstis oli Eesti selline edumeelne, eks ole. Et täpselt, jah. Aga siis, jah, et mis siis ka jällegi 1917 me teame, eks ole, on juba uued revolutsioonid ja mis on siis selline pöördeline moment. 1917 toimub siis esimene Eesti naiskongress ja esimest korda siis nõutakse sellel kongressil naiste täielikku üheõiguslust meestega. Ehk siis see kõlas niimoodi, et naistel olgu piiramata poliitilised ja kodanlised õigused, mida abielu ei kitsenda. See nõudmine oli hästi uuenduslik ja tuleb öelda, et tegelikult seda võrdsust reaalses elus see saavutamine võttis ikkagi hästi palju aega veel. Aga mida ka siis juba seal kongressil öeldi, et naised peaksid osalema poliitikas. Naised peaksid olema esindatud siis kohalikes omavalitsustes. Ja seal ka siis tõstatati sellised nõuded, nagu emade ja laste kaitseseadused tuleb vastu võtta, naistele tuleb keelata öötöö, ja kõigi vabrikute juurde tuleb asutada lastesõimed. Ja samuti, millest räägiti avalikult esimest korda, oli ka prostitutsioon. Ja just selles võtmes, et naised ei ole ainsad, kes on selles prostitutsioonis süüdi. Sest üldiselt ju süüdistati naisi, naised on ebamoraalsed, naised levitavad suguhaigusi, aga seal siis öeldi, et tegelikult, et vastutavad ju ka mehed. Ja siin slaidi peal nüüd te näete paar aastat hiljem, kui oli siis juba iseseisev Eesti Vabariik ja selle esimene parlament Asutav Kogu. Et asutavasse kogus siis juba valiti, eks ole, me näeme siin pildi peal on 7 naist. See on ikkagi ka suur arv, suur muutus. Nendest enamik olid sotsiaaldemokraadid, sest revolutsiooni ja ka vahetult peale vabadussõja aega, et just nagu sotsiaaldemokraatial oli väga tugev kandepind ja just sotsiaaldemokraadid kõige rohkem ka toetasid seda naiste emantsipatsiooni, naiste vabadusi. Nii et me näeme, et siin ikkagi naisi ja siin on nüüd ühesõnaga kõik, siin on ka kirjas, et seisavad siis tagumises reas on siis Emma Asson-Peterson, siis on keskmine taga on Helmi Jansen, taga on siis Alma Ostra-Oinas, vasakult Marie Reisik, Minni Kurs-Olesk, Anna Tõrvand-Telman ja Johanna Päts. Et need kõik naised olid väga aktiivselt ühiskonnas tegevad ka 20. 30. aastatel. Erinevalt siis, näiteks, eks ole, siin Marie Reisik, kes on vasakult, temast ma natuke veel räägin pikemalt, et tema oli siis Rahvaerakonna esindaja, seal kõrval Minni Kurs-Olesk, tema oli väga tuntud ajakirjanik ja ka poliitik ja samamoodi tegelikult võib kõigi üleval keskmine Helmi Jansen ka hästi selline vaimukas, teravmeelne naisajakirjanik ja poliitik. Nii et aga ütleme, et see oli selline elevust täis aeg ja võib öelda, et pärast naisi parlamenti enam kunagi nii suurel arvul kahjuks ei valitud. Et see oli ka siis niisugune üks kõrgpunkt. Aga edasi ma tahaks rääkida mõne sõna siis ka naiste
kodumajandusharidusest. Et alustasime sellega, eks ole, et siis naistel neid ka praktilisi koole oli vähe. Nüüd 20. sajandi algul päris paljud tütarlapsed õppisid Soome majapidamiskoolides. Ja pärast selle lõpetamist tulid Eestisse tagasi ja asutasid juba siin siis neid majapidamiskoole, kus ka hästi palju võeti eeskujust Soomest. Et nii õppekavade osas kui ka õpetajad konkreetselt siis ka kutsuti paljud just nimelt Soomest. Ja siis võib öelda, et kõige esimene majapidamiskool, selle asutaja oli siis Mari Raamot, kes ka sai tuntuks pärast, võib öelda, sellise ühe keskse avaliku elu tegelasena. Ja siin te näete siis tema poolt asutatud Tartu lähedal Sahkapuu majapidamiskooli, mis töötas 1911 kuni 1919. Ja seal siis õpetati, see oli siis tütarlaste kool, seal õpetati aiandust, seal õpetati toidu valmistamist, seal õpetati käsitööd, aga seal õpetati ka näiteks raamatupidamist, seal õpetati võõrkeeli, seal õpetati võimlemist. Ja mis on huvitav, et siin te näete neid õpilasi siis söögilaua taga ja paremal on siis nende tehtud hoidiste üks näitus. Et nad hästi rõhutati siis seda, et tuleb kasutada kodumaiseid tooraineid, mis oli väga uus tollal, pooldati õpetajad ja juhid pooldasid taimetoitlust, mis ei olnud selline range taimetoitlus, aga lihtsalt see, et rohkem süüa juurvilju, marju, puuvilju ja siis ka, et õpetati siis, kuidas neid hoidiseid teha. Ja Mari Raamot ise on kirjutanud oma mälestuste raamatu, seda ma soovitan lugeda. See on tõesti väga sisukas ja tema siis on meenutanud, et kuidas ikkagi alguses suhtuti nendesse tüdrukutesse, kes sinna kooli läks või õieti juba noortesse naistesse, suhtuti ikkagi nagu kriitiliselt, et natuke neid nagu narriti, neid võõrastati, aga ja ka siis, kui need tüdrukud lõpetasid kooli ja läksid näiteks oma kodutalusse tagasi, siis oli vanematega küllaltki palju vaidlusi, et miks on ikkagi vaja neid marjapõõseid istutada ja miks on ikkagi vaja mängida nende hoidistega, et see kõik võttis aega. Aga jällegi, mida peeti tähtsaks, et tänapäeval võib-olla ütleme kutsekoolides tõesti õpetatakse ainult seda kutset. Aga tol ajal, et nii Mari Raamot kui ka teised koolijuhid, nad hästi palju rõhku panid just kultuurile. Et näiteks õpilased siis käisid, nad pidid käima, aga nad meelsasti ka ise käisid teatris, kontsertidel. Korraldati siis pidusid seal koolis, kuhu kutsuti Tartust kultuuritegelasi. Näiteks siis helilooja Miina Härma või ka luuletaja Anna-Marie Under käis seal külas. Et just selline kultuuriline ja silmaringi arendamine oli hästi oluline. Nüüd liikudes ajas edasi, siis 20. aastateks Eestis naisliikumine oli juba palju laialdasem. 1926 Eestis töötas kokku juba 31 naisorganisatsiooni ja naised juhtisid umbes 50 siis erinevat asutust, kas siis kooli, seltsi või mingit hoolekandeorganisatsiooni. Ja põhilist rõhku siis ikkagi pandi just igapäevaelu ja kodukultuuri arendamisele.
ja hästi mõjukad olid siis tollased ajakirjad, Naiste Karskusliidu poolt välja antud Eesti Naine ja rohkem siis perenaistele suunatud Taluperenaine. Ja nad mõlemad ikkagi tutvustasid naistele ka sellist naiste õigusi, seadusi, mis seda puudutavad ja ka tutvustasid, et siis, kuidas siis teistes riikides või teistes Euroopa riikides naiste olukord on, millised on nende organisatsioonid. Aga üldiselt ikkagi nad olid pigem sellised praktilised nõuande ajakirjad. Mis on nagu vähem võib-olla tuntud või teatud, on selline ajakiri nagu Naiste Hääl, mis oli kõige võib-olla teravam. Seda on ka nimetatud, et ta oli esimene feministlik ajakiri Eestis. Ja see siis nüüd tõesti juba nagu võitles sõna otseses mõttes naiste õiguste eest. Ja muidugi tollane feminism, see ei ole võrreldav tänapäevasega, eks ole, sest tegelikult võideldi vägagi, meie jaoks võib-olla vägagi elementaarsete õiguste eest, nagu see, et naised on pädevad tegema mingit kutsetööd või et naiste võimekus või vaimsed võimed on ikkagi meestega võrdsed. Ja selles osas tuli ikkagi vaielda palju ja võidelda, et näiteks siis ka veel 20. aastatel kirjutati ajalehtedes, et omaette elukutse omandamine või pikemad õpingud naistele ei sobi. Ja isegi väideti siis, muidugi mees ajakirjanikud siis väitsid, et ka naiste õppimine on eksitus looduse vastu või et see toob kaasa suuri õnnetusi. Ja mis oli küll tähtis, et Eesti Vabariigi põhiseaduses oli kirjas meeste ja naiste võrdõiguslikkus. See oli väga oluline, aga et reaalses elus kahjuks seda alati ei järgitud. Ja nüüd selle Naiste Häälega seoses siin ma tahaks siis veel rääkida Marie Reisikust, keda me nägime juba ka seal Asutava Kogu pildi peal, aga et tema nüüd oli selles Naiste Hääle ajakirja selline juhtiv jõud ja tema siis ka juba sellel esimesel Eesti Naiskongressil 1917 deklareeris, et Eesti naine peab nõudma mehega võrdseid õigusi ja palka. Ja tema siis kuulus ka 1929 kuni 34 Riigikogusse ja 1930. aastatel siis oli ta siis juhtiv kodumajandusliikumise eesseisja. Ja kindlasti siis Reisik oli Eesti poliitikas üks niisuguseid mõjukamaid naisi. Aga tema siis oli õppinud ka varem oma nooruses välismaal ja üks iseloomulik näide, et kui ta tuli Tartusse, siis esimese maailmasõja paiku oli ta üks esimesi naisi, kes julges avalikult suitsetada. Ja see tekitas muidugi suurt skandaali, et mitte üksnes siis meeste hulgas, vaid ka väga paljude konservatiivsete naiste hulgas. Et ta isegi teatud seltskondadest visati välja seetõttu. Nii et selline julge ja vabameelne naine igas mõttes. Ja tõesti see, et temast lugu peeti, näitab ka see, et kui palju talle valimistel anti hääli. Et näiteks siis 1929 Riigikogu valimistel sai ta üle 2000 hääle, samas kui Jaan Tõnisson sai 1200 häält.
nii et noh, Tõnisson, eks ole, oli selline nii-öelda esimese suurusjärgu täht, aga ometigi, et Reisik sai veel rohkem hääli. Ja nüüd sellest naiste häälest natukene veel. Et tõesti see rõhut oma huvisid kaitsma, sest mehed seda ei suuda. Meestega kõrvuti töötada, siis nad peavad tõesti kõige paremat haridust. Ja oli sellised avalikke konflikte, et üks näide siis, et kuidas halvustati naisõpetajaid. Näiteks 1927 isegi tollane haridusminister parlamendis teatas, et naisõpetajad ei vasta eestlase hingelaadile ja olevat rahvale vastuvõtmatud. Ja samamoodi siis näiteks üks koolinõunik leidis, et hariduse taseme tõstmiseks peaks naisõpetajate arvu piirama. Ja sellele muidugi siis naiste hääles astuti väga teravalt vastu, et siis selline naiste ja eriti haritud naiste teisejärguliseks pidamine. Ja mida me muidugi ka peame arvestama, et Eestit ka mõjutas, eks ole, ülemaailmne majandusolukord. Ja 1930, 31, 32 oli ka meil majanduskriis. Ja mis siis juhtus, oli see, et hakati koondama, aga keda hakati esimeses järgus koondama, need olid naised. Ja naisõpetajaid just hästi sageli vallandati. Või ka teine, mida tehti, et kui olid siis konkursid koolidirektorite kohtadele, siis juba konkursi tingimustesse pandi kirja, et otsitakse meeskandidaati. Jällegi siis naiste hääl ka selle vastu protesteeris. Ja väga ka sapiselt kirjeldatakse seda, et tihti need valitud meestest koolijuhid või ka siis sotsiaalalajuhid tegelikult ei olnud pädevad, nad ei olnud kompetentsed. Ja siin ma näiteks tsiteeriksin ühte sellist artiklit pealkirjaga Härrad mehed, kodumajanduse eriteadlased, kus siis kirjutatakse niimoodi, et oleme harjunud paljuga, näinud, kuidas mehed kavatsevad ehk siis kavandavad ja üles ehitavad kallid rinnalaste kodud, kus ei ole kohta lapse pesemiseks ega mähkme kuivatamiseks, kus lastetuba ei saa tuulutada ega haiget eraldada. Oleme näinud meeste poolt kokku seatud õpperaamatuid naiskutsekoolidele, mida ei juleta õpilastele kätte anda, kuna nad on täiesti põhiklikud. Oleme näinud, kuidas härra koolinõunik pitsikudumise eksamil õpilastele lihtsüdamlikult seletab, et tema midagi ei tea asjadest, teda eksamil kuuleb ja näeb. Nii et selline kõva vastuseis igal juhul tekkis. Ja ka kui me loeme siis Eesti-aegseid mälestusi, siis seal ka sageli tuuakse näiteid, kuidas siis naised, kõrgelt haritud naised said mõnele ametikohale ja siis selgus, et tegelikult nad peavad ära tegema ka lisaks oma tööle, ka oma meeskolleegide tööd. Või siis näiteks, kui oli koolis, direktor oli mees ja siis oli seal kõrval palju väiksema palgaga naisinspektor, kes aga tegelikult siis tegi selle mehe põhitöö ära. Ja näiteks lugesin just tuntud Eesti naisarhitekt oli Erika Nõva, kes siis 30ndatel aastatel sai tööle arhitektina ja siis tema ülemus mitmel korral lasi tal ära teha nii-öelda enda eest projektid, aga võttis palgaraha ära. Või siis ka raadios oli siis naisajakirjanik või naistöötaja
Erika Viirsalu, tema oma mälestustes siis kirjutab, et kuidas siis ka, et kui üks meeskolleeg hakkas jooma, ei tulnud tööle, et siis tema pidi ära tegema selle mehe töö, aga palka ta selle eest juurde ei saanud. Nii et niisuguseid probleeme siis oli võrdlemisi palju. Ja mida veel siis naised tõstatasid, ka küsimus siis, mis on meil tänapäevani, eks ole, aktuaalne, et kui siis perekond laguneb, isa läheb pere juurest ära, siis ta ei toeta naist ega lapsi. Ja samamoodi ka siis sõjaeelses vabariigis, et kohus võis mõista sellelt isalt alimendid välja, aga kui ta ei maksnud, siis ei juhtunud mitte midagi. Et seda nagu seadusega sisse nõuda oli väga keeruline. Ja ka siis jällegi naisorganisatsioonid seda vaidlustasid, aga Siseministeerium või ka kohtuministeerium, kus olid juhtivatel kohtadel mehed, leidsid, et alimentide mittemaksjad, et neilt sunni korras raha välja nõuda ei ole vaja. Nii et see ka probleem ikkagi jäi üles. Ja nüüd tulles lõpu juurde, et 30. aastate teisel poolel, et ilmselt olete kuulnud, et tollal siis, eks ole, ühel hetkel parlament saadeti laiali, kuid asutati sellised kutsekojad ja asutati ka siis kodumajanduskoda, mis vaatamata oma nimele ei tegelenud ainult kodumajandusega, vaid tegelikult tegeles ka üsna tugevasti sotsiaalpoliitikaga ja jätkas nii-öelda nende nõudmiste esitamist, et naised peavad saama võrdset haridust. Ühel hetkel näiteks 30. lõpul tekkis selline ettepanek, et gümnaasiumides, et tütarlastele võiks õpetada vähem matemaatikat. Nende pea ei võta ja nendel ikka seda ei ole vaja ja siis just kodumajanduskoda saatis protestikirja ja see ikkagi ei läinud läbi. Ja samamoodi nagu ka näiteks korteri tingimuste osas, et kuigi, eks ole, elatustase tõusis, kuigi paljud pered said paremad korterid, et ikkagi eriti just töölisperede hulgas oli palju neid, kellel olid korteriprobleemid, et jällegi need naisorganisatsioonid ja ka kodumajanduskoda seda probleemi hästi palju tõstatas. Aga nagu ma ka mainisin enne, et ikkagi puhtpoliitilist tegevust harrastasid suhteliselt vähesed naised ja naisi parlamenti valiti üksikuid. Et asutavas kogus oli siis neid rohkem, eks ole. Esimeses Riigikogus oli 3 naissaadikut, teises oli 4, kolmandas ainult 2, neljandas 2 ja pärast siis 34. aastat oli siis ainult üks naine nii-öelda ametikoha järgselt kuulus parlamendi ülemkotta ja see oli siis Linda Eenpalu. Ühesõnaga, et mida me võime öelda, et hästi olulised murrangud toimusid põhiseaduses, sugude võrdõiguslikkus sai kirja, naiste haridus, võib öelda, et see probleem tegelikult lahenes, aga mitte täielikult loomulikult, sellepärast, et ütleme, et ka Eesti Vabariigi ajal, et kõrgharidus oli kättesaadav, aga jällegi see majanduslik takistus võis olla, et sa ei pruukinud olla võimeline lihtsalt seda endale lubama. Aga ütleme, et laias laastus ikkagi gümnaasiumiharidus oli ikkagi praktiliselt kõigile kättesaadav. Hästi oluline oli see kodumajandusharidus, lisaks kodumajanduskoolidele, mida oli 10, olid ka sellised kursused, et perenaiste igasugused keedukursused, õmbluskursused, aga ka niisugused seltsid,
kus räägiti ka naistele tervisest, hügieenist ja ka õigustest. Et võime öelda, et noh, nii-öelda laiadesse hulkadesse see naiste teadlikkus kindlasti tõusis, aga poliitiline aktiivsus, et see jäi sellise võib-olla kitsama grupi tõesti haritud aktiivsete naiste valdkonnaks. Aga noh, loomulikult ikkagi see vahemik 1920 kuni 40, et ikkagi siin meil ju valitses demokraatlik ühiskond ja edasiminek oli väga arvestatav ja tõenäoliselt, eks ole, kui ei oleks juhtunud 40. aastal see, mis juhtus, oleks see areng veel olnud palju kiirem. Aga pärast juba kõik muutus ja nendest naistest, kellest ma siin täna rääkisin, et väga paljud nendest aktiivsematest naispoliitikutest ju küüditati, eks ole. Nüüd mõned, näiteks Mari Raamot pääses välismaale ja ta elas pika elu pärast Ameerikas. Tänu sellele ta ka sai kirjutada oma mälestused. Nii et see saatus oli erinev. Mõned sellised, kes ei olnud nii aktiivsed poliitikud, tegutsesid ka nõukogude ajal veel pärast 50-ndatel, 60-ndatel, et noh, kindlasti te teate näiteks Hilda Ottensoni kokaraamatuid. Hilda Ottenson oli üks nendest, kes ka juba 30-ndatel oli aktiivne niisugune kodumajandusõpetaja ja ka ajakirjanik. Et kokkuvõttes siis jah, et mingis vallas hästi suured edusammud, aga mingis vallas jälle me nägime, et see naiste võitlus oma õiguste eest, et see ei olnud sugugi lihtne. Nii et võib-olla sellega ma lõpetaks, aga küsige, kui teil on veel soovi midagi küsida. Ja, palun. Ja, et 19. sajandil praktiliselt lahutamine oli välistatud. See oli väga keeruline. Lahutamine muutus lihtsaks 20. aastate keskpaigast, siis võeti vastu uus perekonnaseadus, mis võimaldas siis nii-öelda ilmalikku ja lihtsat lahutust ja kohe loomulikult lahutuste arv väga kiiresti tõusis. Ta ei ole muidugi võrreldav tänapäevaga, aga ikkagi see muutus, ütleme, see oli ikkagi piinlik, ta oli ikkagi probleem, aga seda tehti. Et isegi sellised väga konservatiivsed baltisaksa perekonnad, isegi seal lahutati. No päris niimoodi ühepoolselt, ma ei ole kursis nende kõigi juriidiliste detailidega, minu meelest ikkagi mõlema poole nõusolek oli vajalik. Vist erand oli see, ütleme, et kui see teine pool kuskil kas teadmata kadunud või oli ta midagi niisugust, eks ole. Aga et kui suur see muutus oli, et me teame, et Marie Under, eks ole, püüdis oma abielu lahutada juba, eks ole, alates 1916. 17. aastast. See oli väga keeruline, see venis, talle ei antud lahutust ja siis ka lõpuks, eks ole, pärast mitut aastat. Aga ütleme, et Eesti Vabariigis see oli ikkagi, küsimus võis olla paaris kuus, eks ole. Et see ka inimeste, kuidas öelda, ka suhtumine muutus. Et see ei olnud enam nii skandaalne, nii piinlik ja nii häbiväärne, eks ole. Nii ja naa, selles mõttes, et jällegi ma arvan statistiliselt pigem emaga, aga oli ka juhuseid, kus nad jäid isaga, et ma olen lugenud mälestustest, et näiteks kui ütleme, et isa oli kuidagi
noh, emal olid näiteks mingisugused terviseprobleemid, eks ole. Isa oli selline tugev, tal oli töökoht, tal oli raha, et noh, siis võis ka laps isa juurde jääda, nii et. See linna ja maa nagu inimeste lahutused olid erinevad, linnades oli kindlasti oli linnades rohkem, et noh, maal ikka suhtuti sellesse päris halvasti, et ei peetud kombekaks, jah. aga jah. Jaa. Seal oli kindlasti päris pikk, no kui juba naised said ülikooli, seal oli kindlasti päris pikalt teatud erialasid ikkagi naised ei saanud, näiteks ma kujutan juura. Tegelikult jah, et eelistati, kui ma ütlesin see 1915, et siis oli ka arstiteadus, keeleteadus, eks ole, kus tulid õpetajad ja ma tean, et juurat näiteks ka jällegi mitmed Eesti naised läksid õppima hoopis Peterburi ja kunsti, kõrgemat kunsti ka mindi õppima siis kas Soome, seal oli see Ateneumi kuulus kunstikool või ka Peterburi ja samamoodi ka konservatooriumisse. Et just Peterburi ja Moskva olid hästi sellised noh, naistele, kes tahtsid, aga juurat peeti sobimatuks, et jällegi ka 30. aastatel juba Eestis olid esimesed juristid, nõunikud, aga kohtunikeks valiti naisi vist alles 30. lõpul. Et ma tean, et mitu naist kandideeris kohtunikuks, neid ei valitud lihtsalt. Nii et jah, samamoodi ka advokaatide puhul, et lihtsalt ka see nii-öelda meeste ringkaitse oli nii tugev, et noh, sa võisid ju õppida, aga noh, see karjäärivõimalus oli palju viletsam. Samas kui tõesti näiteks, et hariduses, et noh, ilmselt olete kuulnud, eks ole, Lenderi gümnaasiumist, eks ole, Elfriede Lender juba tsaari ajal, eks ole, ta muidugi pidi võitlema, aga juba tsaari ajal sai asutada oma kooli, pärast oli gümnaasiumi direktor, nii et noh, see oli nagu lihtsam. järgi ja kui suur see kadalik oli, et laps, 5-aastane laps, kas lastekodu või perekond, kes ta võttis üks perekond, kes endale mille jätkast otsustada? Kui pikk see protsess? Ma kahjuks nii täpselt seda ei tea, seda protsessi üksikasju ma ei oska seda kommenteerida, aga ütleme niimoodi, et 1917, eks ole, noh, oli ikkagi, kehtisid meil vene seadused. Jah. Aga ema oli haige, eks ju? Jah. Okei, selles mõttes. Aga muidu oli ka see võimalus, et kui see naine ise tundis, et ta ei tulegi. Tähendab ikkagi, eks ole, olid ju meil ikkagi olemas need nii-öelda seadused, süsteemid, eks ole, noh, Vene ka kohtusüsteem oli ju hästi, eks ole, reglementeeritud, ta oli võetud nii-öelda Saksa eeskujul, et ma ei oska seda öelda, et kui kaua see aega võttis, aga ilmselgelt, eks ole, süsteem oli olemas, ma kujutan ette, et see võis olla noh ka, eks ole, võib-olla mingisugune 1,5 aastast kuni aastani, eks ole, et noh, kontrolliti seda peret, kui see asi oli väga selge, et noh, tõesti, eks see ema ei ole võimeline, ma arvan, et siis ta võis ka seal isegi paari kuuga võis juhtuda. Et aga seda noh, iseenesest selle kohta võivad olla säilinud täiesti arhiividokumendid, et seda võib ka noh, et kui te näiteks nime järgi noh, arhiivi saadate küsimuse, eks ole, võivad teile ka öelda, et kas selle isiku kohta on näiteks toimik olemas.
täiesti vabalt võib olla sellest ajast, noh, need dokumendid ka säilinud, et ajalooarhiivis tõenäoliselt isegi on. Et seda tegelikult noh, saab vaadata siis, kui on huvi. Meil on praegu Riigikogus 27 naist. Kas see number madal? Jaa, minu meelest on ta madal, aga see on seesama teema, eks ole, mida on ka enne igat valimist ja peale igat valimist on räägitud, et naised ei vali alati naisi ka, eks ole. Et see teema on ka, et noh, see vaidlus on ju ka, eks ole, on olnud, et kas peavad olema sookvoodid ja noh, paljud naispoliitikud ütlevad, et nad ei taha neid sookvoote, et siis nagu tundub, et nad ei pea pingutama. Et noh, see on ka selline. Jah. No sellepärast, et eks ole, meil on naispeaminister, kellel oli oma sõna ja ma just mõtlesin selle peale, et ma arvan ise, et järgmistel valimistel, mis on, eks ole, aasta pärast kuskil, natuke rohkem kui aasta pärast, ma arvan, et pärast seda tuleb parlamenti palju rohkem naisi ja tuleb ka rohkem naisministreid, seepärast, et eks ole, praegu on meil ühe partei juhtkonnas on, eks ole, on juba naisi ja Eesti 200-s on ju nii palju tugevaid naisi. Et ma arvan, et see muutub ilmselt, see olukord. Aga noh, kes teab? Et põnev on igal juhul.